Salut! Alors voici ce que moi je cuisine présentement. T'entends le toc toc toc? C'est là le problème de la BMW. Et là, il faut que j'essaie de trouver pourquoi ça fait ça, pour que je puisse le réparer, parce que là, le bruit a beaucoup augmenté. Puis j'ose plus me promener avec, parce que je ne veux pas risquer de sauter le moteur. Là, l'huile vole partout, mais j'entends mieux le bruit. Fait que c'est ça présentement que je suis en train de me cuire. Me concocter. Ah, c'est ça, c'est ça. OK. Ouf, je me suis fait splasher le jeu. Fait que, à plus.